Ko na mauri, rongorongo man Bwanan Kiribati iroun Memen Boikawai. A na bane n in ma tararuan ana botaki ni mwakuri nako te tautaeka kambana ao reirei nakon te Katenibong aei ibukin karinean aia bong taan reirei n te aonnaba. E taku te rongorongo man te botaki n reirei bwa ni karineaia taan reirei i aon Kiribati ao e a kaman waaki kanoan te Education Week man te Kaonobong ae nako ao n reitinako kanoana n te wiki aei. E ngae n anne ao a na manga bane n uki ma tararuan taabo ni mwakuri ao reirei nakon te bong are imwina ae te Kaabong. E a tia te Kiribati Women in Maritime Association ke te KWIMMA ni bukamarua bongin te maritime n te aonnaba ke te World Maritime Day n ana tabo te KPA i Betio n te Kanimabong ae nako. N ana maroro te Minita ibukin Kammwakuri ao Karikirakean Aroia Aomata ae Taabeta Amuera Teakai ao e taku bwa ana boto n iango te bukamaru aio ae New Technologies for Greener Shipping e katerea mwannanoan te kanganga ae aitara ma ngaia Kiribati n irekereke ma te kabarekareka nakon ana marawa ao te ota bwanin rinanon kamanenan bao ni mwamwananga i taari ake a maiu man te gas. E taku Taabeta bwa kamanenan rabakau aika boou nakon bao ni mwamwananga i taari ake a maiu man korakoran taai e na kona ni buoka te kanganga ma kauarerekean kabarekareka n ara marawa. E na buoka naba kauarerekean te urubwai nakon te ota bwanin n irekereke ma bibitakin kanoan boong. E ngae n anne ao aio ai bon ana kaawa n tai Kiribati ni bukamarua bongin te Maritime Day. E a tia n roko n tokina ana kabo te Tamana Sports Association ae te Taiboro Women's Volleyball Championship 2022. E ribotinna te ICW ikekei ae Rias Oka nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa mwakoro ake a ira te kabo aio bon Andon, Bonnano, Tekerenren, Biriakinna, Marau, Baneneene, Moturerei, Tabonteang 1 ao Tabonteang 2. E tokanikai te mwakoro ae Nei Marau man te kaawa ae Bakaka, e kauoman Andon man te kaawa ae Baribuka, e kateniman Moturerei man te kaawa ae Bakarawa, ao e kaaman Biriakinna man te kaawa ae Bakaka. E taku te SWO ae Taranetea Teannaki bwa e na riki te kabo aio bwa katauraoakiia ao bon aia kakamwakuri ainen Tamana. Iai te kantaninga bwa e na kona n reitinako te waaki aio man ana kakamwakuri te komete ni karekei buoka ibukin kabo ake imwina. E a tia te botaki n reirei ni kaotinakoa te tai ke te timetable ibukin ana ukeuke ae tabangaki n aron te KCPE ibukiia Form 3, te KNC ibukiia Form 5, ao te KSSE ibukiia Form 6. E taku te rongorongo man te botaki n reirei bwa e na waaki te KCPE n 21 Nobembwa ao n toki n 24. Te KNC ao te KSSE a na waaki n 21 Nobembwa ao n toki n 30 n Ritembwa. E a tia te botaki ni kaibangaki uraura i Kiribati ni karaoa ana bowi ma te botaki ibukin tautaeka inanoa n te Katenibong ae nako are e oioi kanoan te maroro ma babaronga ibukin katean uoua mwaangan te botaki ni kaibangaki uraura i aon abamwakoro. N te maroro aio ao e bon rinanoaki naba kanoan te boraraoi marenan te Kiribati Red Cross ma te botaki ibukin tautaeka inanoa i aon iango ibukin kanakoraoan aia itera rabwata aika uoua aikai. E taku te rongorongo man te botaki ni kaibangaki uraura i Kiribati bwa e rangi ni korakora boutokakin te kantaninga ni kateakin uoua mwaangan te botaki aio i aonnaba iroun ana aobitia te meia are e mataniwina ana tiim te botaki ni mwakuri aio. E taku te bentaaki ake a riki bwa e na rangi ni bongana katean mwaangan te Kiribati Red Cross i aonnaba ngkai e na kona n ibuobuoki ni kanakoraoan nanon ana kantaninga te tautaeka ni karokoan itera n ibuobuoki ma programs ake a kainnanoi te botannaomata i aonnaba. E ngae n anne ao e kantaningaki mwaangan te botaki ni kaibangaki uraura bwa a na tei i aon abamwakoro aika Tabiteuea Meang ao Kiritimati. Rongorongon te Betebeke. E a tia Amerika ni kamatoa n taekinna bwa e na kakorakora reitakina ma aban te Betebeke imwain tiainakin te boraraoi ae boou ma aban te Betebeke. A kairuaeaki tabeman taani kairiri man aban te Betebeke iroun ana Beretitenti Amerika ae Joe Biden n atun kaawan Amerika ae Washington ngkai e korakora te raraoma i aon rikiraken ana kakamwakuri Tiaina n te Betebeke. E karekea te boutoka Amerika mairouia ni kabane taani kairiri ake a ira te bwabwaro ibukin tiainakin te boraraoi are e kawenei iai 11 itera n reitaki, e ngae ngke e a kaman katerea nanona Toromon imwain te bwabwaro aio bwa e na aki kariaia kanoan te boraraoi. E taku te kauntira n ana aobiti Amerika ibukin aba ae Derek Chollet bwa te bwabwaro are e karaoia Amerika ma aban te Betebeke bon teuana ana anga ni kamatoa reitakina ma ngaiia. E a tia te tautaeka ni Vanuatu ni moana karaoan ana kainibaire i aon te kammwakuri are e na tobwa te kanganga i aon uarurungiia taani mwakuri nako tinaniku are e na kona n riki ngkai iai ana iango New Zealand ni kani karababa ana waaki ni kammwakuri ae te Recognised seasonal employee ake te RSE. Ngkana e karababaki nako te waaki ni kamwakuri aio, ao a na kona ni manga kateirakeaki riki 300,000 taani kinuanikai ibukin kaitaraan aki taun mwaitiia taani mwakuri n taabo n ununiki iaon New Zealand. Aio are a na kona ni karokoa botan mwaitiia taani mwakuri n te RSE nakon 19,000, te kerake n te mwaiti ae 19% man te ririki ae nako. E raka iaon 5,000 kaain Vanuatu aika a mwakuri ngkai n te kinuanikai iaon New Zealand. E a tia ana aobiti ni kamatebwai Papua New Guinea n taekinna bwa e riai te aba ni kariniia ao ni kabanea riki korakorana ni buokiia te roronrikirake n aia karekemwane man katauraoan aanga ni kamwakuri aika mwaiti nakoia ngkana e tangira te rikirake ae ritinako. E kakoauaki aki taun ke akian te mwakuri iaon Papua New Guinea bwa ngaia raoi bukin teimatoan rikin te kainnano irouia tabeman kaain te aba. E taku te tia kamatebwai ae Julian Melber bwa iai aia konabwai ao rabakauia te roronrikirake ni buoka Papua New Guinea ni kakoroi nanon ana kouru nakon taai aika a na roko. Ma e taku teuaio bwa te kanganga ngkai ae tukiia te roro ae ngkai man katean te aba bon aki taun te mwakuri ibukiia. Ngkai a tia ni kamarauaki tua iaon te COVID-19, ao e a tia Tokelau are e teimatoa n akea te COVID-19 iaona ni kauki ana matabaiawa ibukin kariaiakan okiia taani mwakuri ake a kainnanoaki nakon te aba. E taku te manatia ni kabuta n ana aobiti Tokelau are e mena i Samoa ae Aukitino Vitale bwa a tia n iangoa te kaokioki ibukin kaokakiia kaain Tokelau ake a na roko rinanon taiani kaibuke. E karaoaki te kabanea ni kaokioki ni moan 2021. Moani bwatintia ake a roko bon te nurse ao te contractor n te itoman. Rongorongo n aonnaba. E a tia kautuun te aro ni Katorika ae Bobi Baraniko ni kaineta ana maroro n te moan tai nakon te Beretitenti mai Rutia Vladimir Putin bwa e na katoka te mwakuri n iowawa ao te mate iaon Ukraine ao n taku bwa e rang mwengabuaka taiani karaanga n raraa ao ran ni mata. N ana maroro are e kabotoa iaon Ukraine are e anga n te Saint Peter's Square, ao e kabuakaka naba Rutia te bobe aio n ana waaki n taui aua mwakoron Ukraine, ao n taku bwa e na kona te buaka aio ni kateirakea te buaka iaon kabonganaan bwaai ni buaka aika mwakaroiroi, ao ni kaumaka Putin bwa e na iangoia oin ana botannaomata. E tua naba te bobe nakon ana Beretitenti Ukraine ae Volodymyr Zelensky bwa e na karaoia ana tabeka ibukin katokan te buaka. E anga ana kairoro te bobe n aran te Atua ibukin katokan te buaka aio. E nakon 125 aomata aika a tia ni mate imwin taobekakiia n tain te kaboo n te butiboro teuana iaon Indonesia. E 800 naba ake a ikuaki imwin konakiia kaain te tiim ae te Arema FC n te stadium ae onrake nanona n tairikin te Kaonobong i Malang, East Java. A taobekaki aomata aikai imwin kabonganaan kaeti ni katenamata irouia bureitiman nakoia taani mataku ke fans ake a ninia nanon te marae ni butiboro. Ngke e a bo te takaka ao e 800 ake a kaineti ana mataroa n otinako n te stadium aio are a tiraua iai aika a bono ikeia. E taku te botaki ni kareke ke te botaki ni butiboro n te aonnaba te FIFA bwa a bon riai n aki kabonganaaki kaeti ni katenamata nakoia aomata irouia taan tararua ke bureitiman n taiani boo. A tia taani kairiri n taian aro ao communities n te aba Burkina Faso n taekinna bwa e a tia te rita n te taanga ni buaka are e kabwakaki ma teimatoan te Kanimabong ni kariaia bwa e na kerikaaki. A taku te koraki aikai bwa e a tia Kaben Ibrahim Traoré are e karikia bon irouna bwa te tia kairiri ni kaumaka Lieutenant General Paul-Henri Damiba bwa e na resign. E nako te katanoata aio n taorimin mwakuri n iowawa nakon ana kura Buranti imwin ribotinan General Damiba ni katanna n aia tabo tautia mai Buranti. E a tia te Buckingham Palace ni kamatoa n taekinna bwa e kantaningaki uean Engiran ae King Charles te Kateniman bwa e na aki ira bowin bibitakin kanonobong te aonnaba te COP27 are e na karaoaki i Aikubita n te namwakaina ae na roko. E taekina aio te Palace aei ni kaeka te rongorongo n te newspaper te Sunday Times are e taku bwa e a tia te Prime Minister mai Engiran ae Liz Truss n anga te oota nakon King Charles bwa e na ira te bowi aio. E taku te Palace bwa e a tia ni karekeaki te babaire mairoun te Uea ao ni kanakoaki iroun Miss Truss. Imwain anakinakina te kaintokanuea n te namwakaina ae nako, ao e kaotia te Uea are te Prince of Wales n te tai anne bwa e na ira te bowi aio. Ao a tia te rabwata ni butiboro mai Amerika ae te NFL ao aia rabwata taan takakaro n taekinna bwa a riai ni karaoaki bitaki nakon tuan te untaba ke te concussion protocols ibukin kamanoakiia taan takakaro. E rotaki kaburoron Tua Tagovailoa man te Miami Dolphins ni boia ma te Cincinnati Bengals 4 te bong imwin ikuakina ni boia mai mwaina. N aia rongorongo n reitaki te NFL ao te NFLPA ao a taku bwa e reitinako ngkai te kakae nakon te kabuanibwai aio ma e na taraan iai bitaki tabeua aika a na karaoaki. E ribotinaki bwa e a tia ni kabaneaki te taokita are e anga te kariaia nakon te quarterback ae Tagovailoa bwa e na takakaro ni boia n te Kaabong ae nako are e a ikuakina baiei. Ao akanne tokin rongorongo ibukin ongoraam man Bwanaan Kiribati.